Abang ta isi ning kachirui kedopetji aphan Karbi Anglong kangbi aphan ke itum pachek pachini longlo pen theklonglo. Pini ladak jongsi armu la-an susi dolo pune lapuson ke kesung ave tahai atum mane. Lasi kevangjilang apor abang itum non Karbi Anglong pu ke pulong same Karbi Anglong kali tedang nanglo. Karbi Anglong pu ibu bangte methang edim aklong kali tedang nanglo. Non apor ke ahokpet ke bangsi areng hu keso si bangsi kedo nangji, bangsi kekat nangji, bangsi kebe nangji. Tame non abang itum Karbi si be nangronglo, Karbi si kat nangronglo, Karbi si chiru nangronglo, Karbi si avi aphi pen do nangronglo. Ahokpet ke bangsi non apor ke lapuson apor do nangji ke. Lasi to, tangte ta tame ilitum kachesong abangsi itum chepaningding len nangji apot. Karjap abangsi chepaningding lenji apot. Ilitum nanglitum aphan labangso kachesong angdeng tang nangpachini-ikpo. Lasi pini ma pini det abang ke ilitum lapu kejo pen lapu itum ehem dak kelak keleng, komane kekat pen kachingkoi atum ta dolo, komane ke asandal ave atum avelo, komane ajarong ave atum avelo, komane chepatu atum chepatu nanglo, lasi to labang choklo apot abangsi ilitum amutpi abang ke pini laso kachesong abang ke laso angdeng abang le itum pu kejo pen dampo nang, kachesong puthot thu angdeng pen apen aphi pen kecheng pon-ik hala abang ke nelitum nanglitum aphan pachini-ikpo. Si kachesong abang Karbi atum lakri. Karbi Anglong kangpi kadokave ta kachesong lakri, Karbi atum ke aphon tanpik, pherepik Karbi atum. Lasi kaphere lapen aphon ketan Karbi atum si kebi akhai si pudetlo ke lasi. Lasi phere ta phere nangne, chesong ta chesong nang, ta chiri ta chiri nang. Phere nangne chiri nangji pu de ho, lasi kachiri apot abangsi, pini abang ke bang nangpulong loklo apot, chok, ilitum lapu asap alom so apor cheterek nang, lapen penap alom itum permission lahai angton en pame pen. Puthot laso kachesong angdeng abang ke itum lapu dengpon thu nang. Lasi halaso apor abang ke nangtum sang ma nangkethonji, han ma nangkethonji, kopi ma tame kachesong angdeng chunchetik abang ke itum thaksi dopon thipo, chotun bom chopon bompo. Lasi nangtum asang han ma nangkethonji, kopi ma nangkethonji, nelitum ke dak nangchonghong kok si nangtum han dopo. Lasi ilitum labangso permission alo kopi ma jat ma ke itum chohang pon bompo, nanglitum kadokave ing-at angdeng tin akachesong abang ta labang ke nangtum aphan pachini pon bompo. Lasi ning chepabi nangne kadokave don mari atum. Epai bro neli ta asopo abang karjap dun pulo neli pai nang kesar ta neli pai nang dun. Pihak. Kali lasi alanglitum aphan chingki-iklonglo he. Alanglitum aphan chingki-iklonglo lasi alanglitum, non alanglitum aphan ke kebeng kali. Kebeng kali along so hadak kepon chot. Ka detain chot. Lasi alanglitum aphan abang ta pachokpo. Lasi lasonsi itum abang ke non koson pini kachesong ason ma halasonsi itum kevangjilang apor abang arjap arjap thip nai ke mat kere ri. Si asonsi arjap thip si lapusi klem pon bom nang lasi pini jasemet pet kachesong angkung ke la chotlo. Alanglitum aphan alo than pamelo mo ta dak nanglitum athengno nelitum nanglele ko penang chingki long tahai po. CM kehai pen. Nanglitum aphan pulong tahai po. Alangli ta, Karbi tema. Alangli ta arju thek lapen ardi pi tahai po pusi, isi pinpur lo kepajir longlo apot tema. Lasi itum laso abang le puthot tu angdeng angdeng itum lapu chesong pon pik nang. Alam ke amo tenglo, alam ke pading oje thai ke avelo. Pini jasemet ke ilitum kachesik abang ke pini ke armu chejengpo lapen pinpur alo kapajir dam lahelo ilitum pini kachesik abang ke. Lasi ilitum armu ta chejenglo lapen pinpur alo ta pajir longlo. The pini lapu-an angdeng nanglerok abang lake si kopai ke nanglolo lapen ajahak atum mohor kejun pen ladak, raikom taiki atum do theklonglo he. Labang ilitum ako kaprek, kepi thu nangkokpo. Hor kangri pensi amo inut aphan kitur kesak mati. Lapen ta la theklonglo, araki lo, mati ta lasi la ta ilitum, le kaprek case abang file nangkokpo. Oh, theklonglo, chepahutum longlo, theklonglo. Ta labang ke ining alo le chipi nang, lapen ilitum, case abang kaprek lake pi nangkokpo. Lasi lo ultimatum pini pi pusi ilitum pini ke chejenglo lapen pini pilong-etlo. Lapen dak ilitum arni hot hepin pen ilitum dak kangni thuji aphan abang ke ilitum alo, kipi abang, itum, laso abang, ho abang longle lang. Lasi ilitum ningve angbong pen alo kipi non, pangcheng phitpo. Lasi laso apot ko pleng thulo pulo tangte puthot itum kachingrum thuji aphan abang birta chipi thulo nang. Lason chokji bodi. Oh, kangton kalite mo mane abang ke ko aning lo chepon sudet na, lapu ding hak ko mane matha sudet na. Oh. Lasi pini angdeng abang ke ilitum lo kapajir angdeng lo lapen penap di angdeng pen abang ke dak ilitum ingit thip pen klemkle tik ko halaso angdeng abang itum dam thupo. Lasi hala aphan abang ilitum, non lo kipiji dolang lasi lo pi nang lapen lo pi pen mo angdeng choklo pulo tangte anpar ke ilitum chehang thunang chepha thunang pen dak ingit thip chesong thulonang. Choi ke di? Oh. Chekroi chekroi nang di? Oh, chok jamlo pulo tangte ko parden parlo di po lasi lam abang chekroi chekroi nang. Lasi, Lapen kedam abang lapu thangta pasiksak nangne. Keprat kali lang. Lah. Te lasi ilitum abang mo pen, la non kedam abang itum damdet lapen keso kelang atum itum lapu hadak hospital along non dam nanglang. Inut hani areng abu keso atum do apotsi hadak lapu itum lapu dam soi nang itum kelang dam nang. Lapen lapu ingsamjin pen damdet nang. Lapen karju karju nang. Situation mana sih information?